In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Novena to the Santo Niño. O Holy Infant Jesus, our dear Santo Niño, We all thus prostrate at your feet, imploring your blessing and assistance. We firmly believe in your goodness, your love, your mercy. We also know that the more we honor you, the more you will bless us. Remember that you have told us to ask, to seek, and to knock at the door of your infinite mercy. So it is with the greatest confidence that we kneel before you today. Teach us how to ask that we may find. Be pleased to listen while we knock. O divine infant Jesus, and open your loving heart to our trustful supplications. Amen. O holy and divine child, and still the great omnipotent God, through your boundless mercy, we offer our intentions. We earnestly ask for in this novena. O holy and divine child, hear our prayers and grant our petitions. O Lord, you have said, ask, you shall receive, seek, and you shall find, knock, and it shall be opened to you. Lord, we knock, we seek, we ask that our prayers be granted. O Lord, you have said, all that you ask of the Father in my name, he will grant you. Lord, we humbly and urgently ask our Father, in your name, that our prayers be granted. O Lord, you have said, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass. Lord, we beg you to hear our prayers and grant our petitions. Novena Prayer. O sweet infant Jesus, We adore you and love you. We thank you for the graces we will receive in this novena, and we are confident that you will hear our earnest prayer. Increase our faith, our hope, and our love. Teach us to be faithful to you in every circumstance of our lives, and keep us from all the occasions of sin. Knowing that you are faithful to all your promises, we are certain of receiving your priceless blessings every time that we honor you. Inspire us, ask for only those graces which are in keeping of your divine will. As we humbly and confidently present to you our earnest petitions, open the door of your merciful heart while we knock with faith and confidence. Remember, sweet infant Jesus, that you give whatever we ask in your name. Now, relying upon your infinite goodness and promises, we hope to attain the pardon of our sins, the help of our grace, and life everlasting. All those we hope through your divine merits, O Jesus Christ, my Lord and Redeemer. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not to temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, and your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. O holy infant Jesus, our dear Santo Niño, Have mercy on us and bless us. Almighty God, your only Son, begotten from all ages, humbled himself as a child in Nazareth and became subject to Mary and Joseph. Grant that we may learn from his example to embrace your will in all things, holding fast to the dignity of all, and serve our lowly brothers and sisters with open hands and gentle heart. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you
in unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. May the divine assistance remain always with us. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. May the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maya pabengi po kaya katamungan. Kaniting banal a kapag masusyan. Iabetala po ka rin kaya katamong panalangin ding makatuking kaya duanan. Para king kapasalamatan daring pamilya ng Sardas and Luz Medina, Pat Pingol and family, Masbang and Raimundo family, Salamat and Soberano family, para king Aldo ng Kebaitan, Carolina Tungol, Florante Magpayo, para king special intenciones daring St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, pamilya ng Amelia Baby Julian, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Mrs. Lisa Viray, Catherine Ann Dimitri,
Trina Yazon, Helen Palma, pamilya ng Derek and Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, Paul and Nuki Velarde, Paul and Chiki Velarde, Ron and Ted Socampo, May Pingol, Raf and Mia Calma, pamilya ng Aurora Ocampo. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari, Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Jericho Singyan, KZ Singyan, Mario Pasion, Dexter Cabalya, Gisela Remulla, pamilya ng Carl and Happy Romero, Violeta Reyes, at ding sablang kapatid tang masakit. Para king pamanantabi at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Razon, at pamilya ng Antonio and Josefina Guevara. Para king alang hanggang kapainawan daring kapatid tamong Mayang Ubie, D. Alfredo Arce Sr., Norma Arce, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Marcelo Dolores Atroman, Maria Corazon Bursena de Leon, J. Malin Miranda, Ezequiel Salas, Natividad de Leon, Rosita Valencia Apostol, Bernardita Laksamana, Virgilio Manalastas, Ireneo Olalia, Maria Minerva Aquino, Crispulo Aquino, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detang alanang makaganak apakarela. Para king kaligtasan ng balang metong kaya katamo laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan daring kaya katamong ganaganang frontliners. Si Claudia po para kimbayang Horacio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami. At may kamatena karing dakal a tao. Adwan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyat-yat me kaya kami ing mapamakalulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mulo ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na.
Ipanalangin nila ring payakapunming pambansa at lokal, ban mamili at salim lamo karetang bakunang tutong makaaligtas kaniting sakit at ingawan dayti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo la, karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, kim pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, retang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasap kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulin ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tarian na kami king pamagbayang loob at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo o magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib o maligaya at kanwana na birhen. Viren de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Ilagyo ning igpampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Maya pabengi po.
Ding taong banal, lumabong lang kalupan ning palmera, mangaril la kaling dutong mitanam king tuknangan ning Ginoo, lumabong lang kawangis daring dutong asedro king Lebano. Anting meto nga pamilya ng Diyos, may tipon-tipon damungan, king lagi ng ipa, ang boning anak ang boning banalay Espiritu, Amen. ing grasya ng ginudamang Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakiyagom ng banalay Espiritu, manatili asanang parati kay kayungan. At kaya ka at temurin. Pakamalan kong kakaluguran, king kataymikan, daring kay katamong pilubluban, at king mitmong kapagkumbaban, ganakandalang ngayon at sisyan, ding sablata mong kakulangan. At aduan damo ing kalam ng pakalulu at kapatawaran ng Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Ginoo ing kaburian mo yaing dalan painturo king kaligtasan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo at ka ing upayang mamatawad ka rin kay kaming kasalanan. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo ikaing sukat ming panaligan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo at king pangapatawad na ring kasalanan damo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen. Manalangin damo. Oy paming mayupaya, pakiramdaman mo rening kay kaming panalangin. Sopan mo keng makabalo king kay kang kaburian at ganap kaniti king mitmong tetagan at kasalpandayanan. Itingan po aduan may king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiye at magari kambe mo, king kameto nganing banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. Migsarya ring sablang manimuna na ning Israel, kang Samuel karin Rama. Nga rakeya, matuwa na kayo at enoman memuli kaya kayo ring anak yu. Tuldo kayong ari, ban mamuntukan kaya kami, antimo ing mararapat karingaliwang bansa. Dapat eya matulay Samuel, kaniting karelang kayadwanan. Inyame na langin niya king Ginoo. Nga nang may kibat ming Ginoo kang Samuel. Pakiramdaman mo ing sablarang sasabyan kaya ka, ring memalen. Uling aliwa na manika ing sasakwilda. Nune ako ing sasakwildang arira. Sinabi ng Samuel karing taong manyawad ari, ing sablang sinabi na ning Ginoo keya. Ngana karela, anti kanini ing gawa na ning maging ari yu. Gawa na lang sundalos na ring anak yu. Ding aliwa kareti, sakela karing karong panggera. Ding aliwa naman, sakela karing kabayo. At ding aliwa, gawa na lang sundalos ang maglakad para king pamakilaban. Gawa na lang opisyal daring libong sundalos, ding aliwa, at gawa na lang opisyal daring 50 sundalos, ding aliwa. Papanyarula nala at papamupula nala ring aliwa yung anak, at pagawa na lang sandata para king pamakilaban, at para karing kayang karong panggera ring aliwa po. Pagawa na lang pabanglo ring anak yung babay. Papaglutuan na la, at gawa na lang panadero. Kuanana ing peka masanting dangpupul, ding kaya kayong asikan at ubasan. At pitatamnan olibo, at ibiyan na iti, karing kayang alipan. Kuanana ing sikapulo king kaya kayong trigo, at karing kaya kayong ubasan,
at ibiyanay iti karingkeyang opisyal at karingkeyang alipan. Kuananala ring alipan yung lalaki at babayi, ading peka masanting dili karing bakayo at asno, at kaybat gamitan nala hingkeyang pawobra. Kuanana naman ing kapulong dake karingkaya kayong kawan, at maging alipa na kayo. Kanita, na kayo pakiramdaman ning Ginoo, kingaldo, saing sing kayo, uli na ning aring piniliyo. Dapat erya mo rin pakiramdaman ding tao Samuel, nga rakeya, nanuman ing sabyan mo, berimi pa mo rin ing mikaari kaming mamuntukan kaya kami, bang maging kalupara kami ring aliwang bansa. Panimuna na kami ning arimi, at ya ingatsuking mumu naming makilaban kami. Pekirandaman nga Samuel ing sablang sinabi daring tao, at kay bat belita na itiking Ginoo, nga naning Ginoo kang Samuel, ibiye mo ingadwanda at tuldo kang maging arida. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Dalita pakibat. Idalit ko kapilanman ing kaya paning Ginoo. Ulitan tayo po. Idalit ko kapilanman ing kaya paning Ginoo. Mapaladla o Ginoo, rin taong biyasang samba at dalit kapuryan keka. Ding mabibye kingaslab ning kekang ganaka. Uli mo, magsayala patitingapon, layon da kang pupuryan, uli ning kekang kayapan. Idalit ko kapilanman ing kaya paning Ginoo. Mga ragul na ring tagumpe, ababye mo kaya kami. Magtagumpe kami, uling kaluguran mo kami. Ika Ginoo ing memili, king kekeng talapamingwa. Ika ing migkalob king arimi, o banal ning Israel. Idalit ko kapilanman ing kaya paning Ginoo. Talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Hallelujah, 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 hallelujah. Nung damdaman niyo hingkayang siwala, eko sa magmasya sa puso. Hallelujah. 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 Ing Ginoo manatili kayo, At kaya ka, Timorin. pamamasa king maya pabalita at panggang San Marcos. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Kalabas daring mapila na yaldo, mi balik kay Jesus king Kapernaum. At mi kalating balita, king ya at tsuking bale. Inya mi dipon la, ring tutong dakala daw, sasabihan da pa, mi pagyo ang yang tulid na ning bale. Kabang harala nung Jesus ding daw, detang de ing meto nga paralitikong bubuat da, ring apat akadaw. Ere alapit kang Jesus, uli ning keraklan daring daw. Inya bigbak de, ing bubong ning baleking tulid na. Inyang may kabusbus na lang pidalana na, bebare, ing pagkera na nung nuya makakera, ing paralitiko. Inyang ikit ng Jesus, ing maragul dang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiko, Anako, may patawaran la, ring kasalanan mo. Ding mapila na eskriba apakalukluk ka rin ngara king lubda. Bakit makanyan ya sasabihan ng taong ini? Kalapas tanghanan king Diyos yan ha. Ewari, ing Diyos mong bukod, ing malyaring mamatawad kasalanan. Tambing ng balong Yesusing at tsuking pilugluban da. Inya nga nakarela. Bakit mimisip kayong makanyan? Isano ing mas mayan sabyan king paralitiko. May patawaran na rin kasalanan mo, o ing sabyan kaya, talakad ka, idalami ing kay kang pagkeran at sa kakalumakad,
Patutuanan ko, ngeni kay kayo king ketiking yato, ing anak ning tao at inyang upayang mamatawad kasalanan. Ngana king paralitiko, talakad ka, idalami ing kay kang pagkeran at muli na ka. Kingakakit daring sabla, tinalakad ya kanita mo rin ing paralitiko, binuat ne ing kayang pagkeran at mekoya. May nga pamulalalangan at migmulang minye kapurian king Diyos. Ngarang sinabi, kapilan man tapa ikit ing antikanide. Pakamalan kong bininyagan ing mayap ng balita ning kagatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pabengi po kay kayong sabla. I-review tayo mo pong didak bagya ing mipas sa ebanghelyo na po. I-review tayo mong didak ing pamamasa tamo kaniting kayaldawan. Ating kanong meto nga paralitiko, iting paralitiko may kemot, may lakad, makakeraya nga naning kaya katamong pamamasa. Malambat neng masakit iting tao. Pero alayang sasabihan ng ebanghelyo, nung makanano kalambat neng magkakasakit, iting paralitiko. Malambat neng masakit. Dapat ting masampat, masanting, malago ang milalarawan king katamong ebanghelyo, yapining atin niyang kakaluguran. Apat la katao ring kakaluguran na, at deting kakaluguran na, kaluguran deng kaluguran. Kasi nung ede kaluguran, paborenta niya mo, iting paralitiko. Nepo, nung ede kaluguran, papustandan niya mong pilapit kang Yesus, hanggang iyan namong dili. Pero baludang na agyo. Nanong gewada? Binuat de. Bubuat de, ing kakaluguran da. Biruan mo, bayo yung lang milapit king Gino, migkasakit la pa mo. Bayo la milapit king Ginong Yesus, deting kakaluguran na niting paralitiko, migkasakit larugo. Isipan niyo po, nepo, ibalik na kayo mo inyang kapanahunan na ning Ginong Yesus, kanita. Kanita alapang ambulansya. Kanita po, baluyo, alapang sakit na pang transportasyon. Ing pangabaluta mo po, tang maglakbela ring tao kanita, ing pamaglakbeda, ing gagawin da sasakela mo, karing karelang seseng animal. Karing asno, kabayo at mayayaliwa pa. Ing pamaglakbe kanita, baluyo, bayo kamiras, king meto nga mara yung lugal, dingaliwa maglakad lamo. Na po kalupang eni, na po? Nakalupang eni, mayayaliwa nung sakending baluta mo. O itapin po, nga naning mipas sa ebanghelyo, nga nang milalarawan, bubuat de, ring kakaluguran na, iting masakit na tao, iting paralitiko. Bakit? At bubuat de. Metong mo yung kapag nasanda, ing kumayap ya. Mipaldan ya, iting kakaluguran da. Ay bugda na mo, ing mipaldan ya. O iting kapag nasanda, ing kumayap ya, misaupan niya, iting paralitiko. King mipas sa ebanghelyo, ing Ginong Yesus, malino yang mipas siya, may sambit laking pamamasa, ikit na kanu ing maraguldang kasalpandayanan. Ikit na ning Gino, ing maraguldang kasalpandayanan. Mumuna, ing kasalpantayanan da, ring kayang kakaluguran. Ing kapag nasanda, kumayap ya, mipaldan niya. Inyapin, ing gewada, sinupan de. Ang gaking apong Gino, ang gaking Ginong Yesus, alapit de. Mag-focus ko po king sinabi na ning Gino. Ikit na ning Gino, maraguldang kasalpantayanan, ing malalamdang kasalpantayanan, deting apat akakaluguran, nga naning Gino, ewari, anako, may patawaran la, ring kasalanan mo. Na nakitang paralitiko. Ing kutang, naning pawaganan hiti. Ewari, inga duwanda mo, ing kapag nasanda mo, reting apat akatao, deting kakaluguran, yapining misaupan ya, kumayap ya, mipaldan ya, iting kakaluguran na bubuat da. Ot bala mo yata may saklo, nepo, pansinan nyo, ot bala mo yata may saklo, pelalong ing pamamatawad ka rin kasalanan na, may pagkalug kaya. Ing sakramento na ning pamagkumpisal. May pagkalug mo naman kaya, mo, pisikal,
mi paldan niya, pelalong itang mas malalam, espiritual, kapaldanan, mi pagkalub mo naman kaya. Nano po yung ipayabot na nita? Iti pawagana mo po, pakamalan kong kakaluguran, na nga pong Ginoo po makasarili. Iti pawagana mo po, na nga pong Ginoo po swapang. Ne po, itabang aliwa mo itang aduan mo, ing ibye at ibye na keka. Pelalong itang emo aduan kaya, ipagkalub na mo rin keka. O ita, makanta mo kasimple. Aliwa mo itang pangadi mo, aliwa mo itang aduan mo, lalo na nung kailangan mo, aliwa mo ing ibye na keka ita. Pelalong itang emo sasabihan, karing panalangin mo, emo ayisip, pelalong itang emo aduan, emo panalangin kaya, ipagkalub na keka, ibye na keka. Look how generous God is. He knows what to give, what we want. Even if we're not asking for it, God will give it. Na ano po, ing bageng babyena ni nga pong Ginoo kay katamo, na eta mo aduan kaya. Sige na mo. Nano, ing bageng babyena mo ni nga pong Ginoo, na etaman mo aduan kaya, putang mga dita mo. Metong halimbawa, yapin po ing hangin. Air. Ne po, that we breathe. Ne po. Ing hangin. Puto pang mga di ka, Ginoo, dinan mo kong hangin nga mo. No. At yun kining hangin Ne po. Ing hangin, babyening ning Diyos, kaya katamo, libre mo. At putang babyene, pagkalub na ning Diyos, ing hangin kaya ka, ikang tao, na naman, kaya kay ba't nang binyay ka, bayad mo, nga na nga pong Ginoo. No. God gives it freely. Libre na yung babye kaya katamo, emo metong oras, emo atlong oras, emo paruminggo, emo pabulan, manibat, mi sapwak ka, mi sapwak tamo, mi bayit tamo, mi kabye tamo kaya tiking yato ing Diyos, pigkalub na ni at pagkalub na ingangin kaya katamo. So buri nang sabihan, ang yang etamo aduan, iti babye na mo naman kaya katamongan. Anting pamupuspuking ka na akong humilya, aga nakakya mo po'y Bishop Dong Lavarias, iyapong donging kaya katamong arsobispo. Misan migaten ko pong ordinasyon aning metong nga kapatid a pari, maorden king kasuywan anting presbitero, king kasuywan anting pari. Atin niyang dinake yapong dong king humilyana, niting mauordin pari, nga na po nga pong dong. Sopan nyo kong manalangin king nga pong Ginoo, itamongan kaluguran kong kapatad nga naning obispo, na sana ingaduana niting kapatad tamo king nga pong king Diyos, na ipagkalub kaya. Sanang ing ibye na kaya, itang na aduan kaya. Nga na. Sana sopan tayang manalangin, ining kay katamong kapatad, amagnasang mi ordinan king kasuyuan anting presbitero, anting pari nga na nga pong dong king kayang humilya, aduan tamo king Diyos, panalangin tamo kaya, ipangadi tamo kaya, na sana itang aduana king apong Ginoo, na ipagkalub ni nga pong Ginoo kaya. No na ipagkalub na, yapit ang itang bageng, na aduan kaya. Makanya niya po yung nga pong Ginoo, may kadene ibye, kasi tanay man kailangan, makakayap kay katamo. Pero potang balo na ning Diyos na kailangan me at aduan me, ibye at ibyene. At aliwa mo ito, nang kahit lalong itang bageng emo aduan, kay katamungan, iti kayang pagkalubanan. Talagad kangan po. Manalangin tamo, king malugod tangib pa, amit mong ganak kang makiramdam, karing panalangin da rin kayang anak, karing balang kayaduanan, ngayungan pong maniga po, Ginoo, tingiran mo ing kasal pantayanan mi at ipagkalub ing aduan me. Ulitan niya po. Ginoo, tingiran mo ing kasal pantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para king maglakbe iglesia, banding kayang galame, manatili lang patuto, king pakalulu at ganakaning Ginoo, karing sablang komunidad, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing kasal pantayanan mi at ipagkalub ing aduan me. Para karing pamuntok ding bansa, ban maging makabuklatla pilubluban, king karelang kasuywan at dapat, para king igakayap daring sabla,
ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, tingiran mo yung kasalpandayanan mi at ipagkalubing atuan mi. Para ka rin kayanakan, ban miyabyebye lang dakilang pamibiyebye, agpang karing dalanan ning Ginoo, at ingay agpang karing pamamaralan na ning yato, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, tingiran mo yung kasalpandayanan mi at ipagkalubing atuan mi. Para king kaya katang komunidad, nung makanano tamong tinanggap mga santing abage-bage ibat king Dios, makanyantala naman sanang idake ring kayang kalam, karing kapuspalad, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, tingiran mo yung kasalpandayanan mi at ipagkalubing atuan mi. Iyabe tala mo naman po karing kay katamong panalangin, deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan daring pamilya ng Sardas at Luz Medina, di Pat Pingol, kambering karelang familia, ding Masbang at Raimundo family, at ding Salamat at Soberano family. At para king anibersaryo ng kebaitan dari Carolina Tungol at Florante Magpayo. At para king espesyale intenciones dari St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, pamilya ng Amelia Baby Julian, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Mrs. Lizzie Viray, Catherine Andy Mitwi, Trina Yazon, Helen Palma, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, Tipol at Chiki Velarde, Ron at Tets Ocampo, May Pingol, Ralph at Mia Calma, ating pamilya ng Aurora Ocampo. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Mylene Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Jericho Singian, Casey Singian, Mario Pasion, Dexter Cabalya, Gisela Remulla, pamilya ng Curl at Happy Romero, Violeta Reyes at ding sablang kapatid tang masakit. At para king pamanantabi at proteksyon ning Banalay Espiritu king familia ng Ani Razon at king familia ng Antonio o Josefina Guevara. At para king alananggang kapaynawanda ring kapatid tamong meyango na biye, lalong-lalo na di Alfredo Sr., Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Marcelo Dolores Roman, Mario Corazon Bursena de Leon, Jaymalyn Miranda, Ezequiel Salas, Natividad de Leon, Rosita Valencia Apostol, Bernardita Laksamana, Virgilio Manalastas, Ireneo Olalia, Maria Minerva Aquino, Crispulo Aquino at ding sablang kaladwa king purgatorio at detang ala ng makaganaka pakarela, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, tingiran mo yung kasalpantayanan mi at ipagkalub ingaduan mi. Ngayon ipuwadwan tamo sarili tang kapagnasan. Iba, italagad mo yung kekang kayarian kilub mi at pagkaluban mo keng pusong masampat kikilala, panketa atalastas ming kekang kaburian at dabtan itang kekang ikatula. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. May puri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, ulining kekang kayapan, tinggamiting tinapay ang pangmikeka. Tinapay ang bunga ng gabun at pipagalaning tao para kay kami, magawang tinapay ng biye.
Mipuring Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, ulining kekang kaya, panting gamiting alak kayang pangmikeka. Alak kay ba't king ubas at pipagalaning tao para kay kami, magawang inumanan ng kaladwa. Mipuring Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, arapan ni Diyos, sipang mayupayang totoo. Tanggapan ni saning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapurit kaligayan kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat mabilog ng Santa Iglesia. O iba may miglalang, tanggapan may iting sakripisyo at arawon mi, king kay kang altar. Pasulungan mo kami, king kabanalan, iti pagkalup mo, ing aduan mi, king kasalpandayanan. Itingan po, aduan mi, king kapamilata ng Kristong ginume. Amen. Ing ginu manatili ya kay kayo, At kaya ka, Timuri, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan daying ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, at numan karino iba Diyos kingalangang lubos mayupaya, kapamilata ng Yesu Kristong ginume. King dali sa lugod pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabye kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebye. King gana pakapanaligan, panayan mi, ing panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit minggay kang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye, kapurian keka at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuya yung banwa ting yato king kaya kang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ng Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ipay, kay banibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampo me, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, panbarake kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuaning tinape at pepasalamat yakega. Piraso ni at binyene karing kaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, ami daon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bad ning apunan, ginawa ning kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyening kalis karinggaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kanide. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang daw. Ban keta mi patawaran na ring kasalanan, dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbantayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyangeni gaganakan mi o ipa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, naraon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepaliarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamwa mo, kingi kami ngansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong, ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco, o kay kaming Papa, e Florentino, ing kay kaming Obispo, Ipasiano, ing kay kaming Obispo, Emerito, at ting sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling niya, at ding sablang meyangu na biye, lalong-lalo na, ding anak mong di Reverendo Padre Felicito Sison,
ni Alfredo Senior at Norma. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kaya benang Maria ing Birhen induning Diyos. Kambenang San Jose ing kayang malugod at tapat ay esposo. Kaya bering apostol ating sablang santo. Isan Judas Tadeo kay kaming patulunan. At inupad king malmong kaburian king keka baning panahon. Purian dakat paligayan kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenad kaya ipang mayupayang tuto kagumning banalay espiritu. Pupurian dakat parangalan manggaman king alang angga. Amen. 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 Anting anak ng inampuning kay katamong malugod agino, maus tamong enikeya, karingamanong tiro na kay katamo. Ipamihatsupang nwa, misamban yung lagyo mo, datang ke kami, ing kayaryan mo, mi pamintuan ing loob mo. Keti king yatu at king banwa, mi pamintuan ing loob mo. Ing kakanan mi king Aldo Aldo, ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, king Aldo ngeni, ati patawad mo ke kami, ring salami ke eka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emu ke ipay sa walking tukso, nunay kabusking marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, ban king kasupan ng kekang pakalulo, parati king may kabos king kasalanan at may ligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginumang Jesucristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakuhan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayan aning kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka, Ate More. Ipakit tapong eneng may kakametong tamo king kabayapan. Kapaypan po kay kayo. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiyan mo kaya kami ing kapayapan. Niyo ing Dios ning kabaldanan ni Jesucristo, ing kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato, nuwan na ring mayawos king dulang ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikyas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Dinatangkuban may kabiyayang tao at may kabiyayang labis-labis nga naning Ginoo. Talakad tapo. Manalangin tamo. O iba ming malugod, babayo mo kami kapamilatan daring kekang sakramento. Saupan mo keng pasalamat keka, kapamilataning pamibiye-biye king tapat apamanyoyo. Itingan po adwan me, king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginu manatili yake kayo, At kaya ka, Timuri. at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tuto, king lagyo ning ipa, amboning anak, amboning banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa, miyampang ne, umeno ko ngan ngeni king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Dios.